ulon. Anak ng parboro, di jo hamudo hamin waing. Law mamuka, ulaw taon, ulaw las irohaon, ulaw para daton, pardongas saripionon. Asa badiama baliga pulit tugotan ni si Margalagala, badiama kahata nauli, alamar punguhita di bagasan tikyon, dipoguni alamanon, pasahat tamuma, tadok muna tu hami, asa huboto hami, manakasi hamuna. Muli ate madihamuna, suhu para anak ng parburu, nuaing nunga hujalo hami, ima tadok na hot, na marisihon, borasat timuna, suang songonido hot si marmiak, lohot, anggir, dalat tamar pangiduat tuadupan ni debata, doho na puratiar suang songoni, ringgit si tiu suara, asa tioma tutu parnyahapan, tioma ari, nanaing si dalanota, lalaw si bolusom muna. Badia ma akahata nauli pabotoho kamu ma asarap pita marpangiduan tuadupan di debata. Ola tema dihamuna amang pastoran nami ima dibungakta diboguni alaman namion pastor nami bungalas roha takas songon nong genuto muna amang pastor ima dina buka sada rumah tangga baru do anak nami do paron nami laos dikyodo amang pastor nami majalo pasu-pasu sa debata marhitina posoi. Asanggia tatangi akon, asa rumah tangganya bahagia itu non situan anak, situan boru, naulu mangihut, naulu pangihutan. Bayi ma bobo anak amang pastor nami. Mauliate ma di buah-buah muna, lunga di BG si pareon, sonari pe. Ala di pangido hamu do hami sian huria dohot malim muna, lama muka ulaun pada tom muna. Jumolo hita pangelek tuadopan ni debatasi jadi. Aibana do naung manuturi ulaun para datota di tonga-tonga ni bangsota bangso batak. Mangelek mahita tuadupan na marhite-hite tangyangta. Di bagasan guardiama do hotanak do ton di porbadia. Amin. Hale Tuhan debata raja debata na marhuaso debatas mula ni saluhut ni hanguluan nadong di portibion. Hodo si panoppa hodo si patjadi. Husob bahami maho ali Tuhan, hupiu hami maho, di bagasan ari nauli na dingganon. Di bain ho hami marlas ni roha marhatuaon, marhite-hite anak do borumi, naung pinasadam di bagasan huriami, marhite-hite padan pardongan saripeon ni nasida, naung di pajongjong nasida, di baik kodo nasida gabis sada daging. Tuhan naing pukaw nami ulaunon, ima ulaun paradaton nang pinukan yakau punami na parjolo di tonga-tonga ni bangso nami bangso batak. Nani huttonon ni hami na barpudi sahat tuaka arina nengro. Suru matoddim tod di porbadiai manuturi hami saluhutna tarlumobi manuturi akasutonon dinamangulahon uraun paradaton lasni rohaon. Roma hoali Tuhan suru matoddim tod di porbadiai jagai ma ulaunon saleoma arina tiar di akar saluhut hasutonon asaboy maria-ria marlas ni rohan asida mamuji pasangapon guarmu marhite-hite para datonon hutonggo hupio maho ali Tuhan tangihon ma pangiduan namion jala uloy masaluhutna marhite Kristus Tuhan nami amin di bagasan guarnia madohotanak doton di porbadia amin diamuna amang parmusik nami mangaradi maamuna naing pukaw tama ulaon para datonon. Di jauh hamuna nunwaing lama buah nakalas ni roha marhite uning-uningam muna parpinotoam muna alani totama baik kamuna uning-uningam muna alani naing tapuka ulauton ulaun para datonon baik madihami jo jumulo godang mula-mulai. Diamu parmusik nami nunga di baik kamuna godang mula-mulai tada ni hasianganon mula na tinoppa mula ni hasianganon bangiu mahita amang ay di batado na marhuaso alay elek ni jolma do di pasari asa si raja idda si raja iddapati napa jujung-jujung pinggan toho di lasniari napa gorjo-gorjo udan papilngas-pilngas ari elek ni jolma do di pasari bae mamang godang sobba tua mata debata sifat jadi.
nung nga di bay kamuna godang sobba tu debata sifat jadi. Malua hita jolmon sian akahadusaon jala mangulu hita sa leleng dileleng na marhite hite anak na tuhatta Jesus Kristus tamado ibana sobbauta ala ibana do mabay kita marhatuaon baim magodang sobba tu Kristus tuhatta si paluay. Parmusik nami nung nga di bay ko godang sobba tu Kristus tuhatay totong malohita marhapor siyaw tu debata sifat jadi jala mangihuton hata ni anak na marhite-hite panuturion ni tod di porbadia bay mamang godang sobba tu tod di porbadiay asa Roma ibana manuturi ulaon sadarion diakka ulaon paradaton nanaing di ulahon ni hasutonon bay mamang godang sobba tu tod di porbadiay. Martinangi ma marbinege ma debatatta di ulaw muna sa darion marhite akka ulaon paradaton jagar matutu sao matutu hanguluan na dinggan di anak do borutaon di ripenay baruon liya mapanggabian liya maparhorasan bahay madihami amang parmusik nami godang liya liyati.
hamu parmusik nami nunga di baik ko godang liati. Iya betul. Liak matutu panggabian jala liak maparhorasan di ripene baruon. Tangan ni jol mado 10 jari-jari. Uluna si majujung nado uduk marsob batu de bata. Parhiteyat do huria dohot akamalim na naong pinilik na pasahaton pasu-pasu ni debata pasu-pasu hangoluan ala niya mang parmusik nami bayan madihami godang hatuaon godang las ni roha asa huapeho kami pasu-pasu ni debata tu hasuhutanon jala terlumobi ma tu keluarga ne baruan bayan mamang. Jadi mulai tema di Hamuna amang pastoran nami rapor rombongan aka pengurus gereja mulai tema Tuhan
Anggiat batutu itang hidup debata pangidota asa anggiat saha rumah tangga nabahagyon anak kon nami do paromen nami tu ari na mangihut. Jadi mari hiteyak ka pastor nami. Mari hiti sa surata dinaro hamu mane bede hami pe Roma hami lau marsoba tu hamuna amang pastor beserta rombongan benga pangodo nami tu hamuna amang parmusi nami. Baik kamu jogod dan sobai. boy dalam nama sobat hamuna martangiang maha mutu Tuhani asa di pasu-pasu di batane dulu nami asa boyak kau tulan nobal kamu se pasaton nami tu hamuna wala Jolmado di toppa de bata daging do alai di pangulu de batado marhite-hite toddina di suatu do di bagasan daging ta ima haporsiaut tu di bata elek ni jolmado di tangihon jala elek ni jolmado di pasaut taboto do madok mauliate tu di bata alai ta pangulu ma haporsiaut ta terlumubi ma di hamung keluarga ne baru asa binay mapasa-pasa dito nga ni hauma. Tudia pe hamu keluarga na baru mangalaka sa totong ma tuhatta de bata na majagay ngulumuna. Asa saha-saha ni solu saha matubetean. Nung nga hupuk kahami ulaunon dito nga ni poguni alamanon. Sa de bata na manuturi hamu di ulaon para datonon. Asa totok kamu na sahat tu panggabian. Alani amang parmusi nami baik kamu madihami godang si tio-tio
asasaha matuhu tutu saluhu na akan nauli akan natio akalas ni roha dipunguan ni hasuhutanon jala sesa masaluhu na tuhasuhutan. Bye mamang.